Алексей Кокель пултарулӑхӗ ӗмӗрсем иртсен те манӑҫмасть. Ҫакна паян Чӑваш патшалӑх университетӗнче ун ячӗпе вуннӑмӗш хут иртекен вулавсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Унта Раҫҫейри тӗрлӗ регионтан тата Украинӑран паллӑ ӑсчахсемпе ӳнерҫӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Тӗплӗнрех Олеся Русакова сюжетӗнче. Ҫӗршыв Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал Раҫҫейре культура ҫулталӑкӗ. Ӑна халалласа Чӑваш Енре тӗрлӗ мероприяти иртет. Паян акӑ Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче Раҫҫей тата Украина халӑхӗсен туслӑхӗн фестивалӗ Пӗтӗм тӗнчери вуннӑмӗш Кокель вулавӗсемпе уҫӑлчӗ. Ӑна Украинӑпа Раҫҫей 360 ҫул ҫыхӑну тытнине тата Тарас Шевченко паллӑ кобзарь ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитнине халалланӑ. Эпир чӗннӗ хӑнасем пурте килчӗҫ. Мӗн тата савӑнтарать мана? Пирӗн хальхи кӑсӑк саманара Украинӑпа Раҫҫей хушшинче кӑсӑк пулакан саманара ҫав вӑхӑтрах пире савӑнтарать. Эпир ак халӗ ӗнер ҫеҫ илтӗмӗр тепӗр йыхрав Украинӑна, Харькова. Унта пӗтӗм тӗнчери пысӑк конгресс пулать. Культура ӗҫченӗсен, ӳнерҫӗсем пуҫтарӑнаҫҫӗ, ӑсчахсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. И пире те унта чӗнсе янӑ. Кокель вулавӗсен программи ӑслӑлӑхри тата культурӑри пулӑмсемпе пуян. Паян ӳнерҫӗ халӑх туслӑхӗн ҫирӗплӗхӗнче мӗнле вырӑн йышӑнать темӑпа ҫавра сӗтел йӗркелерӗҫ. Унта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи Украинӑри наци университечӗн ӑсчахӗсем хутшӑнчӗҫ. Светлана Викторовна Бережная Чӑваш Ене ятарласа Харьковран килнӗ. Пирӗн тӑрӑхра вӑл пӗрремӗш хут. Чи малтанах университетсен пирӗн историпе истори факультетӗнче вӗренекенсене вӑл лекци вуласа парать, спецкурс вуласа парать. Унтан Украинӑпа паллаштарать. Вӑл илсе килнӗ пирӗн халь Украинӑра тин ҫеҫ пичетленсе тухнӑ наука ӑсчах ӗҫӗсене. Унта пирӗн Чӑваш патшалӑх университечӗн ӑсчахӗсем те хутшӑннӑ. Ҫавна кӑтартать, пире парнелет. И тата каласа хӑвармалла, Светлана Викторовна чи пысӑк тӗллевӗ вӑл чӑваш халӑхӗн историпе культурине, пуян историпе пуян культурине тӗрлӗ енчен тӗпчес. Чӑваш патшалӑх университетӗнче курав та ӗҫлерӗ. Ӑна Туслӑх асамат кӗперӗ «Радуга дружбы, веселка дружбе» ятпа йӗркеленӗ. 40 картина наци культурисен ҫыхӑнӑвне вӗренмелли тӗпчемелли лаборатори пулса тӑчӗ. Вӗсене Кокель пленэр вӑхӑтӗнче ӳкернӗ. Алексей Афанасьевичӑн ӗҫӗсемпе вара кӑмӑл тӑвакансем Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче паллашма пултараҫҫӗ. Унта художникӑн 200 ытла ӗҫӗ упранать. 2005 ҫулта картинӑсене тишкерсен вӗсен 80 проценчӗ юрӑхсӑра тухма пуҫланине асӑрханӑ. Вӑл шутра Европӑра палӑрнӑ хупахра ӳкерчӗк те. Чӑваш патшалӑх университечӗн тата Харьковри дизайнпа искусствӑсен академийӗн вӑйӗпе чылай картинӑна реставрацилеме пултарнӑ. Унта реставрировать тумалли картинсем тата нумай. Эпир ҫав реставраци ыйтӑвне ҫав Харьков реставраторсемпе тата та малалла ӗнтӗ ӗҫе тӑсасшӑн. Ну, мӗнле пулать ӗнтӗ халь ӗнтӗ эпир шаннӑ тӑрӑх Украина халӑхӗ, наверное, хӑйӗн малалӑшне тӗрӗс ҫулпа илсе кайӗ. Аса илтеретӗп, Алексей Кокель Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Ачаранах ӳкерме юратнӑ. 1906 ҫиччӗмӗш ҫулсенче Илья Репинӑн мастерскойӗнче ӑсталӑхне туптанӑ. Германире, Францире пулса курнӑ. Пӗр вӑхӑт Италире тӑрӑшнӑ. Пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ытларах Украинӑпа ҫыхӑннӑ. Харьковри ӳнер институтне, Украина художникӗсен ассоциацине ертсе пынӑ вӑл. Тӑванӗсем, ентешӗсем Кокель ятне асран кӑлармаҫҫӗ. Ҫулсерен пленэр йӗркелеҫҫӗ. Шупашкарта Алексей Кокель ячӗпе урам хисепленет. Тӑван ялӗнче музей, ача-пӑча ӳнер шкулӗ пур. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.